استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه إلى حضرة الله المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولجميع أصحابه الكرام ولتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ولجميع مشايخنا والمعلمين والأستاذنا والقرباتنا والقرباتهم وأمواتنا وأمواتهم ووالدينا ووالديهم وجداتنا وجداتهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين على ما نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين وظهر الداهرين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وشدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Pertama-tama marilah kita panjatkan segala puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan segala limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya kita dapat melaksanakan sembahyang fardu maghrib berjamaah dan diteruskan dengan pengajian agama. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di majelis yang mulia ini, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita dan keluarga kita dan jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan segala hajat kita qabul, dan mudah-mudahan kita bertaat husnul khatimah indal maut. Amin amin ya rabbal alamin. Tidak lupa pula salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita, yaitu Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bi'ulumihi wa 'ulumihi min fid darain amin. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa qala radhiyallahu anhu qala fa akhbirni 'anil ihsan. Qala an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Jadi kita pada malam hari ini menyambung
pembacaan hadis dan tadahulu kena sampai total. Sambung. Yang mana awal hadisnya dahulu daripada Imam Muslim daripada riwayat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala berkata Sayyidina Umar bin Khattab bainama nahnu 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dzata yaum manakala kami pada suatu hari ujar Sayyidina Umar duduk bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkumpul. Awal hadis semalam. Waktu itu Sayyidina Umar kami berkumpulan bersama Rasulullah dengan para sahabat yang lainnya. Intala alaina rajulun shadid bayadu thiyab shadid sawad ash-sha'ri la yura alaihi athar as-safar wa la ya'rifuhu minna ahadun. Hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada raqbatayhi ila raqbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhdayhi. Pada ketika itu kami dudukkan bersama dengan Rasulullah, tiba-tiba datanglah seorang laki-laki yang mana laki-laki itu pakaiannya putih bersih dan rambutnya bersengatan hitam bersih orangnya, dan tidak dilihat daripada orang yang datang itu akan tanda-tanda orang musafir. Dan kami semua ujar Sayyidina Umar tidak mengenal akan orang itu. Saikung pun kada denang tahunya. Siapa yang datang ini? Ketika datang hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang langsung duduk di hadapan Rasulullah. Nang lakian nang datang langsung duduk di hadapan Nabi. Fa asnada raqbatayhi ila raqbatayhi, maka laki-laki yang datang itu menyandarkan, menyempukkan bahasa kitanya akan lintuhutnya dengan lintuhut Nabi, disampukkan. Duduk di hadapan Nabi bersampuk lintuhut. Wa wada'a kaffayhi 'ala fakhdayhi, dan meletakkan oleh laki-laki yang datang tadi akan dua tapak tangannya di tampahan Nabi. Enang bingungnya tak? Orangnya kada tahu siapa orangnya. Sekali datang duduk di hadapan Nabi. Habis itu kalau bersampuk lintuhut berandak tangan di tampahan Rasulullah. Model kayak orang patuh benar itu sudah. Padahal dengan tahunya sekikum sahabat dengan tahunnya. Waqala dan berkata si laki-laki yang datang, ya Muhammad akhbirni 'anil Islam, betakun. Ujar ng laki-laki yang datang tadi, wahai Muhammad, khabarkan kepadaku apa itu Islam. Islam itu apa geraknya sendiri. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah menjawab, Al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Bahwasanya Islam itu ialah engkau bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, dan engkau bersaksi pula Muhammad itu adalah utusan Allah. Wa tuqimas salata, dan engkau mendirikan akan sembahyang. Wa tu'tiyaz zakata, dan engkau menunaikan akan zakat. Wa tasuma ramadhana, dan engkau berpuasa di bulan Ramadan. Wa tahijjal baita in istata'ta ilaihi sabila, dan engkau kerjakanlah ibadah haji jikalau engkau puasa. Ini Islam. Artinya bila kita kawak manggawi 65 ini, maka kita dikatakan orang Islam. Sembahyang kawak, puasa kawak, Islam itu sudah. Bersyahadat dulu, ya kan? Berzakat ada hartanya, kawak ditunaikan zakatnya, Islam sudah. Bahaji amuninya mampu tulak bahaji, ya kan? Islam itu sudah. Bila kada menggawi salah satu daripada yang 5 ini, maka orang itu kada orang Islam. Bersyahadat aja, cuma kada bersembahyang, kada puasa, kada Islam belum. Berbahasa ini nama Islam KTP. Yalah.
Makanya ujar Nabi itu bainar rajul wal kufar as-salah, membedakan antara orang kafir lawan orang Islam yaitu sembahyang. Jadi barang siapa kada mau sembahyang maka orang itu kada Islam, bisa kafir tak? Hati-hati, naudzubillah ya lah, mudah-mudahan kita jangan sampai kita. Qala, maka berkatalah si laki-laki yang datang tadi, sadaqta, benar engkau. Bertakun ya kan. Qala, maka ujar Sayyidina Umar, fa'ajibna lahu yas'aluhu wa sadaqahu. Maka kami mendengar akan jawaban si laki-laki tadi, bingung kami, heran. Inya yang bertakun, inya yang membujurakan. Ya kan? Yas'alahu wa yasaddaqahu, inya nang bertakun, inya nang membujurakan. Dan berarti model mentes saja tah. Ya ini bertakun nih. Qala, maka berkata kembali si laki-laki yang datang, fa akhbirni 'anil iman. Ulang. Ujar laki-laki yang datang, fa akhbirni 'anil iman, wahai Muhammad, kabarkan kepadaku apa itu iman. Jadi Islam ini iman pulang. Ciri orang Islam yang iman tadi. Ini pulang ciri orang beriman apa? Qala, lalu Nabi menjawab, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Ujar Nabi, ciri orang yang beriman bahwasanya engkau mempercayai dengan Allah Ta'ala. Artinya yakin Allah Tuhan kita. Wa malaikatihi, dan yakin pula bahwasanya Allah Ta'ala ada mempunyai para malaikat. Yakin. Sekalipun mereka ada hafal, cuma yakin. Dan karena dalam tauhid itu, kitab tauhid, kita disuruh meyakini atau mengimani para malaikat itu ada dengan secara tafsil, ada dengan secara jumlah, ijmal. Yang pertama secara tafsil itu perinci setunggal ikungan. 6 tunggal ikungan ini ada madakan 4, ada madakan 10. Alhasil keduanya bujur. Nah, ini. Yang 4 siapa? Jibril, Mikail, Israel, Israfil. Nah ini yang 4. Yang 10 bang siapa? Jibril, Mikail, Israel, Israfil, Munkar, Nakir, siapa? Raqib, Atid, Malik, Ridwan. Nah ini yang 10. Hanya bujur aja kan duitnya. Jadi nang ini secara tafsir wajib kita tahu. Wajib. Bila kada tahu, ujar dalam tauhid itu, ya kan? Barang siapa tidak mengetahui akan malaikat yang 10, kenapa inya kada tahu? Karena inya kada belajar. Kenapa inya kada tahu? Karena inya koler belajar. Atau inya berani ditakuni, ini ialah malaikat Allah, kada tahu. Bujurlah Jibril malaikat Allah, kada tahu juga. Bahkan ia menolak nang 4 atau nang 10 tadi, maka apa malaikat Allah ditolaknya secara yakin, maka orang itu laisa syak, artinya kada ada syak lagi, kada ada ragu-ragu lagi. Sepakat semua ulama bahwasanya orang itu kafir. Ya bahaya. Makanya wajib belajar ya lah, diketahui. Bila kada hafal nang 10, kada hafal. Artinya Jibril, Mikail sampai Ridwan tadi kada hafal, pakai cara yang kedua, yaitu secara ijmal. Kayak apa secara ijmal? Yaitu meyakini bahwasanya Allah berisi malaikatnya yang banyak benar. Berapa jumlahnya? Di dalam kitab Fathul Majid, jar pengarang kitab Fathul Majid, Allah Ta'ala berisi malaikat kada terhingga. Kan ia kada kau dihitung. Berapa banyaknya kada kau dihitung. Nah, yang pertama kada kawa, kenapa? Belajar yakin aja cuma kada hafal.
Cuma ingat, cuma yakin. Ya kan? Kalau pakai cara yang kedua secara ijmal. Artinya secara ijmal sok sebertaan. Allah adalah bisi malaikat, ada. Siapa pokoknya ada. Ya sudah, selamat tak. Tapi bila Allah adalah bisi malaikat, ada tahu. Nah, ini bakapiran aja sini. Ya kan? Nah, makanya tanda orang beriman ujar Rasulullah, pertama an tu'mina billah, bahwasanya ia beriman kepada Allah, yakin Allah itulah Tuhan-Nya, yakin dengan segala sifat kesempurnaannya, yakin inya. Yang kedua an tu'mina bil malaikah, inya yakin pulang Allah Ta'ala itu berisi para malaikat. Berapa banyaknya? Kada terhingga. Nah, selamat datang iman. Wa kutubihi, dan ia beriman kepada kitab-kitabnya Allah. Nang empat. Yalah, empat yalah. Yalah, Taurat, Zabur, Injil dan Al-Qur'an. Nah, yakin aja. Wa rasulihi, dan bahwasanya ia beriman kepada semua nabi dan rasul Allah Ta'ala. Nah, ini pulang disuruh beriman kepada seluruh nabi dan rasulnya Allah. Ini ada dua pulang dalam tauhid, ada secara tafsil, ada secara ijmal. Nah, ini pulang. Nang tafsil berapa orang? 25 nabi. Nang ijmal lebih 100 orang. Nah, banyak. Ya kan? Bila kada ingat nang 25 mulai Nabi Adam, Idris, Nuh, Saleh sampai Nabi Muhammad kada ingat. Ada yang ingat tuh modelnya ya mun ibarat tetap gunakan seikung-seikung tahu aja tah. Cuma urutannya kada ingat. Iya kan? Tahu aja. Pakai secara ijmal. Artinya Allah Ta'ala berisi para nabi dan rasul. Paling kada ingatakan nang seikung siapa? Nabi Muhammad. Ini jangan kada ingat, jangan kada pinandu. Bila Nabi Muhammad kada pinandui, ini macam celaka ini. Ya, nanti. Kenapa? Karena kita barataan pasti bertemuan dengan Rasulullah. Bila di dunia kada kawa, dalam kubur pasti bertemuan. Nah, di sini maka kita barataan pasti terpulik dah. Ya kan? Pasti dah. Barataan tahu Tuhan bibini lalaki sugih kada, alim ka kada, ka sugih ka kada, ka tuha ka anom, ka bibini ka kanak ka lalaki ka siapa ka. Pokoknya bila ada umur di dalam awaknya, roh ada dalam awaknya, pasti habis kita. Nah, bila sudah ajalnya datang masuk ke dalam kubur, nah di sini kena barataan pasti bertemuan dengan Rasulullah. Cuma pindah duka kada. Memang kita khawatirakan usia ada pinandu, maka tukang talakin hari rancak kita. Kalau tukang talakin hari mana lakin mayit dah. Kan rancak kayak kalau 4 mana juta, antar orang mati dah, iyalah. Ya tukang talakin nang mbah manakoni apa memadakan nih. Idza jaa, maka kain bila datang dua orang malaikat muwakkalan bik, nang diwakilkan kepada engkau, nang dua orang malaikat itu ngarannya Munkar dan Nakir, yalah. Wala khaufun wala faza', jangan engkau takutan dan jangan engkau menggetar. Jika kau biar menjawab nang di dalam tutup jakawa lah. Jangan takutan, jangan menggetar, nyaman aku semangadan. Cuma kan kata kawa ya nang di atas sih. Wala khaufun wala tahzanun wala faza', jangan engkau takutan, jangan duka cita dan jangan menggetar. Jadi kata kawa. Ya yang di dalam nyaman biar di atas. Ulun makam di dalam sorangan. Ya, nama ngawani siapa? Amal aja, mun besi amal syukur ada nama ngawani. Amun kada besi amal lalu siapa mengawani? Maka dalam kitab dipadahakan, suatu kitab dipadahakan amal yang kita gawi dalam dunia, baik nang fardu atau nang sunnah, karena ini mengiringi kita masuk dalam kubur umpat dan diolah Allah berwujud. Wujudnya seperti apa? Ada menakan seperti manusia, kalaunya laki-laki seperti lelaki yang nang
puas banget mengawani kita. Kalau bini-bini nang kaya bebinian nang puas banget mengawani kita. Mengawani, menghibur kita dalam sana, maka kemudian ya mengawani lah. Ya kan di dalam situ. Bila kada beisi amal lagi hidup, amal artinya amal ibadah ni kada ada. Jangan nang sunat nang fardu jangan tagawi. Sembahyang kada, ya kada. Kada pernah mengerjakan ibadah masuk dalam kubur siapa kena nang mengawani. Maka wajar Nabi kita salasun yuttaba'un bil mayyit, 3 nang mengumpat lawan mayit, 2 guling 1 nang umpat nang berdiam. Nang guling siapa? Pertama wa ahluhu wa sahibuhu, keluarganya dan kawanannya gulikan. Yang kedua wa maluhu, hartanya gulikan. Jadi orang mati itu adalah kawan qarib. Jangan kawan bini aja, laki mati bini adalah bini yang empat berabah di dalam tak ada. Malahan terkadang mereka ada beritaan pang ibaratnya tu lagi hidup hijab pengerayuan mandu-anduh wah ulat sayang benar abahnya lawan pian wah dikium dipeluk salabat sudah mati laki ujar nang tukang bungkus umumnya si anu cium terakhir kada hendak aku takutan. Iyalah, dandak aku tidak mencium. Kenapa? Takutan. Lagi hidup, cium peluk lebih badan itu aku nejat sudah mati. Ada lagi yang kena mencium jarang, orang-orangnya aja yang mau. Ya ada. Ini sudah tanda bahwasanya ini pajang meninggalkan jiwa. Anak terkadang manahapun mana kada. Tulak mantar ke kuburan, tulak mantar ke mana kuburan adalah inggit muharaannya juga. Dibuat orang pulang ke motor ke harta seorang nih. Adanya bisi motor nang harat, motor ke mana harat, alpat kah, nang tali palipat lah alpat ya. Harap saemnya harganya adalah orang mati, orang sugih membawa mayit itu pakai motor nang harat tadi adalah paling kencang pakai motor nang berwarna putih berhabang di atasnya berbunyi ambulan buruk habulang menyimak habulang padahal motor sengaratan jauh orang menyesianu buat labahnya ke motor ini jangan kenapa pamali padahal pun sidin menukar siapa? Abahnya lah. Nah, tapi jauh orang ini kami buat kerja ke motor sedikit terakhir sidin merasai motor sidin artinya 4 buat nih. Kada jangan keluarga kenapa? Pamandi. Pintar juga ya lelah. Wa maluhu hartanya bulik, wa ahluhu keluarganya bulik. Ya, wasahibuhu kakawanannya berikan juga ada dan nahamun berdiam. Cuma sebutin wajah Nabi nang mau berdiam napa? Wa amaluhu amalnya berdiam di dalam kubur 4 masuk. Amal baik dan amal jahat. Nah, ini masukkan ke dalam itu. Nah, lalu di dalam situ kena bertamuan, lalu ujar tukang talakin, napa? Ma hadar rajul idza sa'alaka ma hadar rajul bila kam ditakuni siapa lelakian nang dihiga ini. Ini lelakian nang dihiga ini siapa? Takut nih. Nah bila pinandu lawan nang dihiga kawan menjawab. Bila kada pinandu nah ini nang bahaya. Siapa garang nang dihiga? Nabi kita Nabi Muhammad itu nang dihiga datang sidin menghilang umat. Cuma umatnya lagi sadang katanya non sidin. Pinandu katanya lagi. Mudah-mudahan kita pinandu ya kan. Nah oleh karena itu rukun iman tabuat antu'mina bi rusulihi engkau beriman kepada semua rasulnya Allah wabil khusus kepada Nabi Muhammad. Mudah-mudahan ya mudah-mudahan kita berataan artinya pinandu kada kita hajar nang pinandu tapi Nabi Muhammad pun pinandu lawan kita. Mudah-mudahan dengan barokah sudah mudah-mudahan. Wal yaumil akhir dan beriman engkau dengan hari akhir artinya hari kiamat beriman
Supaya apa? Supaya kita ada lagi hendak merasa angan-angan itu panjang. Jangan timbul. Bila kita beriman dengan hari akhir, artinya hari akhir itu hari kiamat. Pasti adanya ujung-ujungnya, hidup pasti berujung. Ujungnya apa? Mati. Yalah. Gawian pasti ada ujungnya. Ujungnya apa? Macam-macam, ada keuyuhan, ada kelapahan, ya. Bila ingat lawan nang di ujung, kadawani kita tulul amal, panjang angan-angan. Dan bila ingat lawan kematian, ingat dengan hari akhir, ini kena hikmahnya lawan di kita beribadah tu giat beribadah. Jadi disuruh beriman. Panjang ampeh juga, panjang habis juga, dunia panjang berakhir, umur panjang habis, apalagi berhimat. Iya kan? Apalagi berhimat. Aku mencari dunia tujuannya apa? Supaya di negeri akhirat kainnya nyaman. Itu nang bujur. Dahan kita gitu ya kan. Wa tu'minu bil qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala, dan engkau beriman dengan ketentuan Allah daripada segi yang baik dan yang buruk. Semuanya itu minallah, datang dari Allah Ta'ala. Nah ini orang beriman. Lalu tandanya orang itu beriman dengan ketentuan Allah, hatinya tenang. Bukti hatinya tenang, tanda hatinya tenang dengan ketetapan Allah, untung kada gegarunung. Nah itu tandanya. Karena kita ini kebiasaan dengan ketetapan Allah Ta'ala itu banyak mentapahwal. Di mana tapahwalnya? Bila takana nang nikmat kada buat, jarang berbuat. Tapi bila takana nang kada baik, nang kada sesuai lawan kehendak, imam berbuat. Beri bahasa Jawa Allah guru bahari apa? Kehendak hari panas, soalnya hujan. Ini yang tahwal nih. Untung pada sadar. Padahal ini siapa nama ulah panas siapa? Nama ulah hujan siapa? Allah. An orang beriman wa tu'minu bil qadar khairihi wa syarrihi, inya mengimani, inya meyakini bahwasanya barataan yang terjadi di alam semesta barataan daripada ketentuan Allah Ta'ala. Bila nang baik syukur, bila nang ada baik sabar. Nah ini buktinya ya sabar. Pas hujan aja kada apa-apa, bagus saja, untung kada dengar. Pas panas ada bapak, bagus saja. Nah, padahal ini kada sesuai. Orang pedagang es hendak panas, pas hujan. Yalah, kehendak tuh panas, hanya hujan. Tapi nya beriman lawan Allah. Nah, panas saja kada apa-apa, bagus saja. Jadi nak kawan di mana bagusnya? Bagus saja. Bagus mabang tuh isbaku. Iyalah, artinya kada berpindah, kada anut lah. Kada payu, kada tetap bagus saja. Nah, orang beriman. Dahan kita tawa ya Allah. Mudah-mudahan. Nah jadi jadamin tanda orang beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, beriman kepada kitabnya Allah, beriman kepada semua rasul-rasulnya Allah, dan beriman kepada hari kiamat, hari akhir, dan beriman kepada ketetapan Allah Ta'ala. Qala, lalu berkata si laki-laki yang datang, sadaqta, bujur biar wahai Muhammad. Ya pengelaan tadi juga. Si din nang datang, si din nang membujurkan. Qala, lalu berkata laki-laki, fa akhbirni 'anil ihsan. Nah ini sambungannya kita, ialah sambungannya nang dahulu. Ujar laki-laki tadi, fa akhbirni 'anil ihsan, wahai Nabi Muhammad, kabarkanlah kepadaku apa itu ihsan. Artinya nak kaya bergerang kebaikan nita. Kaya bergerang yang dimaksud dengan kebaikan itu apa? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi menjawab, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ini jawaban Nabi. Yang dimaksud dengan ihsan atau kebaikan itu bahwasanya engkau beribadah kepada Allah ka'annaka tarahu, seakan-akan engkau melihat Allah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Maka jika engkau tidak dapat melihat akan Allah Ta'ala, maka sesungguhnya Allah Ta'ala melihat akan engkau.
Artinya kita beribadah kada karena nang lain, karena Allah. Ikhlas kalau bahasa Arabnya, ya. Kalau bahasa kitanya ya karena Allah. Kenapa jadi karena Allah? Aku beribadah nina dilihat di Allah, karena Allah lah. Nah, lalu sudah Allah nang memandang, lalu berhati-hati. Kita kada karena nang lain tuh kada. Nah, ada kita biasanya beribadah juga, cuma beribadah kita karena hendak dipandang nang lain. Ini kalau dalam tasawuf ngarannya riya. Ini kada bagus ngarannya, ya kada bagus. Lain ihsan belum. Nah lalu kayak pandangan ihsan, bila ikam beribadah ujar Nabi, maka engkau beribadahnya karena Allah, bukan karena siapa-siapa. Lalu kita kayak sekarang supaya kita ikhlas, kayak sekarang supaya kita nih karena Allah Ta'ala. Ujar Nabi, waktu beribadah itu rasakan Allah melihat ikam. Kayak bergeranglah merasakan Allah melihat kita. Nih Allah memberi mata 2 biji. Allah memberi mata 2 biji, difungsiakan Allah kesan melihat. Ini melihatnya kita sama hakikatnya melihat kisahnya Allah di bola mata. Ya kan? Allah nang maulahkan mata, Allah nang melihatakan kita, nang maulah pun bisa melihat juga. Lalu kita melihat karunia Allah, dikarunia Allah, diberi Allah, diinjami Allah Ta'ala, baik banget Allah Ta'ala sudah lawan aku, lalu aku khianat lawan sidin, patutlah kita. Modelnya rasakan kebaikan sidin, rasakan kehadiran sidin lewat kebaikan sidin. Nang mana kebaikan sidin banyak di awak kita, banyak di sekitar kita kebaikan sidin. Nih kawa bergerak, kawa berdiam, kawa ini itu bergerak tangan, kawa berpajam, kawa mencilak, kawa berbandir, kawa sarabaan. Semuanyaan itu adalah hadza min fadlir Rabbi, tidak lain dan tidak bukan hanya daripada keutamaan Allah Ta'ala, barataan kebaikan Allah. Kita kada berisi kebaikan. Nah, memandang Allah nang baikan, kita kada baikan. Nah lalu pian nang baikan, jadi berhati-hati Ini namun kada Allah nang menolongi, kada kawan. Jadi kita menghargai pertolongan Allah, ya jujur bagus-bagus sembahyang berkat siapa, ya kan? Karena siapa pertolongannya, karunia siapa, Allah nang menolongi, lalu bujur-bujur sembahyang. Mudah-mudahan kita kawal kayak itu ya Allah, mudah-mudahan. Qala lalu maka berkatalah si laki-laki tadi, fa akhbirni 'anis sa'ah ay 'an zamani wujudi yaumil qiyamah. Nah, bertakun kayak berorang kebaikan katakan Nabi, lalu bertakun pulang ujar lelaki yang mendatang, fa akhbirni 'anis sa'ah, kabarkan kepadaku daripada hari kiamat, an zamani wujudi yaumil qiyamah. Artinya hari kiamat itu ya apa? Ditakuni. Jadi Nabi kita ditakuni oleh laki-laki yang datang tadi, hari kiamat itu ya apa? Dijawab oleh Rasulullah, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'ili. Ujar Nabi nang bertakun lebih tahu daripada nanti takuni. Nah, kada dijawab oleh Rasulullah. Ya, kada dijawab. Karena di dalam tauhid itu kan di kitab tauhidnya ada pada bab masalah tabligh, sifat Nabi itu kan 4. Tabligh, tabligh, amanah, fatanah dan apa lagi sudah kita? Tabligh, amanah, fatanah dan sidik yalah. Nah, sidik tertinggal, sariki sidik. Si sidik yalah. Nah, ini di bab tabligh, di situ ada ditulis dalam kitab tauhid bahwasanya ada nang wajib disampaikan, ada nang kada. Artinya nang wajib disampaikan nang mana daripada hukum nang fardu, hukum nang wajib, nang sunnah, nang haram, nang makruh, nang mubah, itu wajib disampaikan. Ada juga nang kada wajib, seperti apa? Nih seperti nang masalah hari kiamat kada disampaikan.
Seperti perayanya kisah Allah nang lebih dalam lagi kan disampaikan. Dan kayak Nabi bertemuan lawan Allah kayak bergerak rincinya kan disampaikan sedikit. Cuma sekadar aja jar Nabi aku bertemuan lawan Allah. La mukhalafatu ta'ala lil hawadith gitu situ aja. Sisanya pun kan dikisahkan sedikit kayak apa bentuk Allah kada disampaikan di mana pertemuannya kada dipadahkan. Kenapa? Karena ini membahayakan. Karena otak kita ada sampai hari kiamat, wahai hapa, ini kena daur dipadahkan. Ya lah, ini nang kabar nang berapa? Mulai tahun 2000 berapa ya lah? Hari kiamat aja tahun 2012 lah ya. 2012 hari kiamat aja daur. Kumpur, ya lah, akhirnya hancur. Ada korban, ada macam-macam orang Islam 42 menurut apa? Daur. Ketakutan kan pada nama habarakan ini orang nang ada tahun apa-apa. Bis itu pulang ada madakan tahun 2000 berapa aja kiamat pulang macam-macam. Nah ini disimpani oleh Nabi tadi dimadahkan. Kenapa? Supaya kita orang beriman jangan model terganggu dan kita orang beriman supaya berhati-hati. Berhati-hati. Di mana berhati-hatinya? Pacang kiamat juga napa behiman. Pacang kiamat juga apa garang ni behimat lawan dunia ni na pacang hancur amun kada akun ninggalakan dunia nang meninggalkan. Artinya apa? Kita bila sudah pacang tahu aja nih kita ya kan kata lagi kemudian beliur lawan nang pacang hancur ni kita beliur lagi. Itu ininya bila dipatahkan sidin nah ini kena mau tok. Ya lah beribadah kita dengar lagi beribadah. Hari anu aja, nah kayak begini aja, berapa parah hari aja, ya lah. Ya kiamat ya hari Jumat, ya padahal hari Jumat aja, cuma hari apa anu tanggalnya ada tahu, tahunnya ada tahu. Diibadahkan secara pasti, kayak begini hari Kamis aja beribadah, ya lah. Atau kematian diibadahkan, ikam jangan mati umur 63, bila sudah umur 63 kurang sahabat, sejam langsung beribadah, dikata diibadahkan pada taat. Hikmahnya supaya kita jangan tapi ini apa ngarannya apa supaya jangan melalayakan, supaya jangan menganggap remeh, ya kan? Jangan menganggap remeh. Nah makanya di sini Nabi kan memadahkan wajar sendiri mal mas'ulu anha bi'alama minas sa'ili, orang nang bertakun lebih mengetahui dengan apa nang ditakunakannya. Nah, cuma yakin hari kiamat pasti terjadi. Qala maka berkata laki-laki tadi fa akhbirni an amaratiha, mun dimintu ujar lelaki yang datang tadi padahkan bang tandanya nama harinya kada dipadahkan, tanggalnya kada dipadahkan, waktunya nambah pasti kada dipadahkan. Amun dimintu kalau bahasa kitanya amaratihanya barang. An amaratiha artinya daripada tandanya barang. Ciri kiamat tuh kayak apa? Tanda kiamat tuh kayak apa? Kayak apa? Jadi nyaman bener bila sudah timbul tanda nyaman bersiap-siap. Ya tak lah, bersiap-siap dah. Kita ni mun bakal kajutan bakal nyaman kada, bergagasan. Qala lalu Nabi menjawab antalidal amatu rabbataha. Bahwa tandanya ujar Nabi jika melahirkan oleh orang tuanya rabbataha oleh mamanya akan tuannya. Jika melahirkan oleh seorang ibu akan tuannya. Artinya nabat ay sayyidataha yani yuktsaru uququl awladi li ummahatihim fayu'amilunahunna mu'amalatus sayyidi ammatuhum minal ihanati wasabbi, yaitu mama melahirkan anak nang mana anak ini kena menjadi tuan daripada mamanya. Bila sudah gagal dimaksud di sini yakni yukthiru uququl awladi li ummahatihim, seperti anak nih, anak kita. Kalau anak ini anak halus, lalu mamanya ini sibuk, ya sibuk berusaha, mama atau abahnya sibuk berusaha, anak ada kawat ada dendam menjaga. Lalu anak tadi diunjuk kalau paninian
suruh paninian nang harapu, suruh paninian nang menjaga sampai ganal. Nah ini je Nabi tanda bahwasanya kiamat marah. Ini ngarannya anak jadi tuan, kuitan jadi pembantu. Di antaranya ini banyak kalau ini, yalah banyak kalau anak nih, anak paninian nih anak, lalu nang anak ini bisa cucuk, nang paninian ini bisa cucuk. Yalah, nang ngaran anak tadi teh kada pengarannya gawian banyak, nang bini begawi, nang laki begawi, paninian pun berdiam di rumah. Lalu anak si cucu tadi kada ada nama haraguakan, koler menyuruh kan orang, koler meminta asuhakan lawan orang, upah orang ada hendak, malah renai paninian suruh aja. Mama ada begawi gua, yalah, abah ada begawi gua. Ada juga gawian surah mengawaliakan si utuh wajah. Nah ini je Nabi tanda daripada kiamat. Kayak apa hukumnya itu? Ya kada boleh. Iya, tak masuk durhaka ngarannya tetap. Ya lagi Nabi madahan lah dengan antarida ummatu rabbataha, bahwasanya ia melahirkan oleh si ummahnya akan tuannya. Nang kayak itu jangan boleh. Apalagi beranya nang anak sugih, nang kuitan miskin, sasugih-sugihnya anak, saking sugihnya kuitan kada diharapkan lagi. Nah, apalagi kada boleh. Haram hukumnya berdosa. Ya ada durhaka hukumnya. Nah, mudah-mudahan kita menjalah selamat dan mudah-mudahan. Makanya ujar Habib, dikit lah. Ujar Habib paling banyak maksiat nang di dalam rumah, nang paling banyak nang kada karasa itu durhakanya anak lawan kuitan. Nang kada karasa. Ini nang maulah balah turun, nang maulah jasidin di kampung dintena, artinya kadinyaman, rumah tuh kadinyaman. Apa? Anak banyak durhaka lawan kuitan. Di mana durhakanya lawan kuitan? Terkadang seorang sanggup aja, seorang mampu aja, ya kan? Kuitan disisiakan. Terkadang mentang-mentang seorang badasi, kuitan kali badasi, lalu disia-siakan kuitan ya sedih. Nah, lain halnya sugih kuitan pada anak kurang lebih. Ini sugih anak pada kuitan, yaitu kuitan disuruh usaha, kuitan disuruh baru menjadi pembantu. Nah ini jangan ya sedih. Ini yang paling banyak. Mudahan kita jangan sampai gitu lah. Mudah-mudahan. وأن ترى الخفة العرة العالة وعشاء يتطولون في البنيان. Dan tandanya lagi ujar Nabi, yang pertama melahirkan oleh mamanya akan tuannya, yang kedua bahwasanya orang yang biasa wa antara al-khufata al-uratan 'ala dar asyai, orang yang biasa pada pakai sandal dan ia pakaian yang telanjang urata, tiba-tiba berlomba-lomba, tiba-tiba ia memakai pakaian yang bagus, itu berlomba-lomba membangun bangunan yang tinggi. yakni yasirul asafil al-muluk, artinya orang ini Nabi asalnya orang biasa. Di orang biasa gini, kalau Nabi itu mati balik dalam pengurut itu mati, orang ini pengembala kambing, pengembala domba, sapi. Gawian oleh tengah padang, bersandal kada, berbaju kada, berselawar kita. Ini sekalinya berhara-hara, bersombong-sombong. Kalau peribahasa kita ini, seorang berisi kada, apa kada dan berhara-hara. Orang miskin tapi sombong, ya bahasanya kita. Sudah miskin, sombong. Iyalah, ibarat itu kayak tukang parkir parianya lah. Ada kan tukang parkir yang sombong, ada jawabannya ibarat peribahasa kayak tukang parkir. Motor berdiri, sepeda motor berdiri. Iyalah, lalu bepadah, wah di sepeda motor kok. Foto akan mau jaga gambar akan sepeda motornya, jadi nyaman bepadah di sepeda motor kok. Nah modelnya kayak itu.
Dan ulang orang nang kada beisi apa-apa, harta kada beisi napa-napa, lalu modelnya dapat harta mah membangun bangunan yang tinggi-tinggi. Ini berlomba-lomba membangun bangunan yang tinggi. Ini tanda ini. Lalu ini keluaran sudah. Orang nang miskin sombong, ya lah. Kisahnya bisi motor atau rintalan. Kisahnya perjalanan ke situ kemari bisi motor nih. Bila iya turun pada motor, hanya motor rintalan. Nah ini sampah dah tu. Ngolah bangunan bertinggi-tinggi, bagus-bagus, berarti jago juga tempat ibadah, bagus benar jasudin. Tapi orangnya adalah nama isi kadada jasudin. Nah, ini tanda juga, tanda kiamat. Thumman talaqa falabithu maniyan zamanan katsiran. Nah, imbah dijelaskan nang tadi tanda kiamat, kemudian pergilah si laki-laki tadi. Kada berhabar dimubangkit. Baju. Zamanan katsiran dengan waktu nang lama. Artinya kada suah lagi datang imbah nintot. Membetapun napa Islam, napa iman, napa ihsan, kebaikan, tanda kiamat apa, membetapun nani langsung berdiri, langsung balik. Kemana kah ada tahu ujar Sayyidina Umar. Thumma qala lalu Nabi bersabda, ya Umar atadri manis sa'ili, wahai Umar tahukah engkau siapa yang bertakun? Takunin Nabi bar di sini. Tahu kamu sebenarnya datang tadi, nang bertakun tadi tahu lah. Qultu lalu berkata Sayyidina Umar, Allah wa rasuluhu a'lam, Allah dan Rasulnya yang tahu. Qala lalu Nabi menjawab, fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Nindang datang tadi malaikat Jibril hendak melajari kepada kalian tentang agama kalian. Nah, datang Jibril ialah kepada menghabarkan apa itu agama yang jujur, baik Islam, rukun Islam yang 5, beriman, rukun iman yang 6, istiqomah beribadah karena Allah. Ialah ini itu dipatahkan oleh Jibril. Mudah-mudahan kita kaum mengamalkan. Mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah. Mudah-mudahan wallahu a'lam bisawab. Nah, yang sebenarnya dapat ulang bacaan salah dan akhirah ulang minta maaf, minta halal, minta rida lawan bian baradaan. Mudah-mudahan dapat ulang bacakan tadi, ulang sampaikan tadi, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita, terutama bagi diri ulang seorang, dan mudah-mudahan dengan barokah kita berkumpul di sini dengan niatan menjalin tali silaturahmi dan niatan menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita dan keluarga kita dan jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin seumur hidup, dan mudah-mudahan kita barataan mati beriman masuk syurga bighairi hisab dan dikumpulkan bersama dengan kekasih kita yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurganya nanti ala tilka hadhihi al-Fatihah.